Phone hode. Hi koto tongdi. Gana le dore thak, thangale lamas kwrwi. Thak, thangya. Lama kwrwi, kosto manai. Rumi. Bono. Rwchapya khole. Chini sabse rwchap kwrwng chini Tripura ni rwchapna kwrwng bukhuk Rumi phai sokphaijak. Drao. Chini bukhuk Rumi tabuk rwchapna nai tongo. Nakardi hachal ni simi video khlaimani bagwi clear wngya phano wngmano. Jang mansak ang kosto khlai khlai tongo. Hai, tamsalo. Hai, tamsa. Sorry, kisa lori granai tabuk. Lama terke pharani kosto wngo. Aliya. Bro, yor da. Gan rwchapnai chini bukhuk Rumi. Oi kaki, tam nang ang lori rwbai khe. Dundrai bo wngkha mo. Red color. Dundrai red color, Bahumoni blue color. Bobo, Bahumoni de red. Bahumoni red. Dundrai blue, Bahumoni red, nakardi. Oi, ni seat kaisa nosto wngjak. Oi, huna nangya. Yate hwnnaisa nursery. Hingke ang khe thwinai. Sabo bo team no support khai, kisa norok comment khailai di. Tai comment ni bisingtwi no norok support khailai di. Norok ni comment no nainai ang chirigwi support khainai, hambai. Bobote marjak. Norok kaisa special naina da. Nokni Dundrai team, hai team ni sama rokno tamo nadi ang support khainai nong bagwi. Norok just bo team no support nang amo sadi. Badam, badam, badam. Norok nailai di ani live no. Full live naina bagwi tapok di. O baba, tek kwnwi na hagadi po. Singhala bangke saudi kwnwi po. Mal lamai pa rang khidare. Rang mai oi mal khidare nungbo. Mobile de. Mobile de tamo. Full, full. Ang ma aswk bachai ma tongo. Nai de thani o helmet tiklai de. Kidar ini baira. Ei koto, nwng phone ang bai kati jaknai, or bising dai. Or bising dai. O bising dai de. Ai thanani sama saya tu bro. Chwng phaidro bo ama. O eko set nok khaise. Pura jaga khali saka o. I paya. Abono saya, para phaiba saya. Badam bosta yang phaibila. Ang thangwi na hakle. Borosipo. Oi, ani stand talo rilai di. Nakardi sound kisa off khlai rwjakha. Sawi sawi liya bo tini. Aini uturuk ya uturuk kiru. इसके माध्यम से चीजें किसी भी गेम्स में अभी फाइव मेडल्स जीते उसमें सिमिलरिटी होती है। फुटबॉल का गेम होगा, हमारा किसी भी गेम के दौरान क्या ऑब्जेक्टिव रहता है, क्या मकसद रहता है, क्या एम रहता है, हम चाहते हैं कि उस गेम में जितने भी टाइम आता है गेम, अपना पूरा 100% गेम, पूरा डेडिकेशन के साथ खेलें और उस गेम को जीतें। शायद जो भी हमारा जीवन है, जो भी लाइफ है, 12th में भी यही चाहते हैं कि जिस फील्ड में भी मैं एक काउंसलर की हैसियत से, जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं, पॉलिटिशियंस की हैसियत से, आप लोग भी जिस भी फील्ड में होंगे, जो स्टूडेंट्स हैं, वो उसमें एजुकेशन के हिसाब से सबको ही अपनी लाइफ में अच्छा करना चाहता है। गेम्स के बाद एक टीम हारती है, दूसरी टीम जीतती है। हार के बाद कैसे अपने जो फीलिंग्स है, उसको कंट्रोल करें, दूसरे टीम को उसके बाद उतने ही सम्मान के साथ, उतने ही रेस्पेक्ट के साथ देखें। और ये जो चीज़ है, केवल खेल, वो खेल टाइम पे ही रहे, किसी दुश्मनी की भावना को ना बढ़ावा दें। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस गेम के माध्यम से सीखी जा सकती है। ठीक है, और ये खेल जब चालू होगा यहाँ पे, कैसे प्लेयर्स अच्छा करने का ट्राई कर रहे हैं। गेम जब खत्म होता है, ये सारी चीज़ें बस उस टाइम तक सीमित रहती है, फिर खत्म हो जाती है, सारे सब हो जाते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से बाकी दोनों टीमों को Agi khe je kuchuk gwi mane bo kwrwi. Best perform करेंगे। ठीक है, और आप लोग सभी एंजॉय करेंगे। Thank you very much. Mura Agartala ni kha. Tai chini SDM, Jompuijolani, borok gwnang Sunil Kumar Pandey ji, borok gwnang khobor mano. Tai oro jotono phai manjak, tai se sokjak. Tai ang tini ang kono speech riya, ekta message rwna bagwi no tini kok ma saka. Chini tini football tournament manai. Aboni nahamung tongo. O nahamung kha puila sikla sikli student rok. Para ang puila go phekjana manwi chawi. Bejal nang tongkha tamo? Abono bahai khe. Base. Bejal nang tongkha. Football bai khela dula bai nang tongkhe. Bini ja hamya uansukmano kwmai thangnai. Tamo sai ma. Kaisa kaisa chapta. Tak bai la. Bini life khela bo si kaham. Tei kaisa jotono no koinai. Side please, side please. Udhar de, de. Ei, obo yang botor khaidi. Yang botor khaidi. Yang botor khaidi. Aduh, bindal phaio ni yang sebenarnya. Chini khela start wngkha. Jotono nai tongnai rokno live share khaina bagwi koijao. Hey. Oh, or nai joro. Tam kini ni apa accident nama semua tu ya. Ang hangin tadi kan yang aku. Apa tu? Assistant dok na. Nwng pura nasingan na. Ayo, ban, te jama to. Ko goli, kolok drobo. Teret se tero para kai. Om dio. Koi besi. Kumon kala. Agi bai kala sepa. Agi de bai asal sama ang bai hin ne na. Badam phalar ben thamo ke. Mali aboro yang te phalia badam. Badam, badam. Are tin char bosta thangoro badam. Kisa pasa karena. Iya, sana kisa pasa ni. Ei, nwng kesa khe nukjak la khale. Tai se khalang kha mon tangar phel. Mon to tangar phel. Buite ma age. Pala nangma jaga boro sati sati khulbai. Nosto khaibai, tikhlaibai. Satung kwrwi khe abo de. Yango se jam kuk bai, ayang ni sai. Hole, hole. 10ta khejur khela. Khela na bre. Ei, time lagi. Ang mobile khairok su tungsuk kana. Kumai chwng sajak na. Oro sadi bo hwnwi. Live bo naidi, mobile bo naidi. Tam tongthokjak khe bu bu ba hai khe. Sabo toss pai khela saimaliya, tobo chini khela chalu wngkha. Tabuk norok jotono live enjoy khailai sidi. Belai no naithotok tei belai no tongthotok wngnai tini ni khela, tamni hwnkha khe chini Gabodi knockout tournament ni first omo final tini ni mo, first final ya, I mean final wngkha tini ni mo last. Tini no khela ni pore tai kwrwi khangnai Gabodi o. Jotono norok tongthogwi nailai di, hambai. Oro tongkha chao, oro le nogo tongkha nango, kaka. Aro. Tunggu de, tunggu de, tunggu de. Wah, buka. Dundrai team blue, hwnkhe red team hwnkha khe Bahumoni. Chini khela nai muchungo nahari ko bubang sakao kahajak koino tongo. Chwng chini ukologo norok thaising nugwi mankha na, bumang saka rogo kasa laijak. Khela naina bagwi. No? Toling birkha ya. Toling birkha. Ono flag le sak bunya yang ni. Wow. Corner flag kwrwi yang ni. Ini khe chikunsa kwrwi. Kuna kuna kwchak kwchak rwmani. Abo hai yang kwrwi. Ayang bo kwrwi. Corner flag. Burni ayang to tongba. Kwrwi. Tongo, tongo. Oh, yang kwrwi. Kwrwi. Hasing nai tikha, iko. Lama de, lama de, lama de. Kunani ha ko kaisa. Sabo? Iyo mano sago. Bas. Hello. Hey. Hoi, stand talo rwdi. Puisa tamo khai mo goti. Ei ya bwrwi juta bahai. Norom, norom sana. Ani yakung sai nokha kapimani. Chini ang sako drone bo burjak iko nor nugwi mano. Omo Shine Film Production ni wngthotok. First goal. Oh, corner, corner, corner. Replay naile. Network ya. Network ya. Hamjak bisingo. Ani unlimited se. Non nai di, khai ton di. WhatsApp kasa drop. Dundrai hayung bwskango. Omo Dundrai, hwnkhe yang omo Bahumoni. Belai no khela naithok laijak. Gol wngna tongmani wngliya thaisingo, Dundrai songni bai tei kisisani bagwi gol wng twtwi khe paithangkha. Dakhaini hai Dundrai song free kick rwi tongo. Back pass rohorkha. Uskango Dongpui ongkhoro. Nang kisa pura. Dukhung peri mani. Injure wngkha Bahok Monini. Tei kangjakha. Ei, tang mana sinai, holod durga nai. Holod, holod, thaka. Ei, ko, yesi. Ei. Yellow card rijakha. Warning card. Sabo rijak? Dundra ni. Dundrai team ni wngwi kaisa yellow card mankha. Foul match haino hai tei waisa. Bamoni song tak foul manjak, borok free kick mano nai hai. Chance miss out wngkha haino hai tei kaisa goal hamna tongmani. Kona. Bicycle shot rikha waisa Bahamoni nengwi belai no naithotok khe. Phiya Dundrai song ya o khela tongmani out wngkha, hambai. Puilani simi paithak jora thwngmani naithotok khe thwngmani bagwi borokni Chwng jotono saimano football thwngmani bisingo kisa misa yak Chaitokjak no rok kha. Chini Dundrai song free kick kaisa mankha. Foul match ni bagwi. Out. Belai no rough match cholilai tong. Rough match choli tongkha. Khela tini ni makheno rough bo wngkha plus belai no cheng cheng rang kha khela. Free kick mankha Bahumoni song. Dundrai song kaisa goal makha, Bahumoni song kaisa goal score khaikha, jatra start khaikha. Belai no naithotok khe thanglaikha. Norok nugwi mano khela bomtwi hai khe thangkha. Hingke Ha? Gana phai gan phanmano to. Kiri ga hayo pura support khaina nango bongno. Dundrai song khe. Ani support bol na. Come on, Dundrai! Ready, Dundrai! Ready, goal! Christopher! Oh, Christopher! Free kick haino hai mankha Dundrai songni. Sirigwi naikha Dundrai hinwi tadara kichik kichik thangkha ode. O free kick ole mana nango kaisa. One goal, one goal! One goal, one goal! Corner mankha. Corner o goal score khaidi kaisa. One goal, one goal, Dundrai! Handball. Injure, Dundrai team. Belai no hambai je nai tongnai rokno. Aswk jora twi norok kha logwi nai tongmani. Norok jaman sak share khailai di, chwng dol dol khe nailaiano phari. Quarter final rogo nukya ambo. Hanya player sak kami pasa kita. Chwng nukha, Dongrai ni wngwi football thwngmung o belai strict tei strong ni dorkar. Hanya yang aku jaga pun sok, khub khub. Ore kaisa. Oro live thik. Oro edit khainai di he. 2 ghonta kasa kasi. Dundrai song 2 gol masa kha. Je taksa jora wansugwi naimani first half ni no nai khe chini tu Bahumoni song tini ni final match no paithotok hai khe khela no tabuk choli tongo. Tamni hwnkha khe chini Dundrai song 2 gol masa paikha. Half timing ya kho first half no. Tumung no borok painani muchung kha khe first half ni sai swkang just, half time ni sai swkang just khe phano kaisa goal dan nangnai. Phiya ba bo abo chesta khlai maya wngwi tongkha. Phan komijagwi support kisa kom wngwi tongkha. Out throw by Bahumoni. Dundrai team tini tamjani noromjak saimanliya. Borok miya horo stamina rok bisi tang sanai omorok man nungliya na glucose rok. Mai rok da komjai phai lai khe saimanliya. Phiya taksuk jora twile Bahumoni 2, Dundrai 0. Dundrai, come on! Chini half time wngkha. Tabuk sak jorani chini result hwnkha hwnkhe 2-0. Chini half time wngkha. Second half o saiman lainai Dundrai song painai ja paiya. Norok nai tongnai tei kheno soya kari. Team rok bahai je nwngno saimanya kho, tabuk second half o khela saiman lainai. Norok bwkha logwi kha logwi nailai tonglaidi, hambai. Tabuk. Tabuk chini Sir Manik, ma Manik rwchap khwnarnai special song. Ma, ma, ma. Ha? Tamo? Ha? Kwtwi? Thangsinai? Oh. Ha? Eh, abo nung kotok. Abo nung kotok, khornwi khornwi hoka. Ei. Ani yakung surmai ya, ini taka basa mangno. Ha? Ang liya. Hey, hey. Hey. Bwskango tongnai rok kisa aswk laiya no. Ukulok tongnai rok nukliya pho. Oh! Oh! Ai, nasir norok mwsamani koro. Eh, phone khe la bani. Eh, bani phone rogre. Same same dress. Eko ma'am songo, eko Rumi ni dress tabuk. Chini Kokborok teacher. Tamo Rumi dress. Hei, yang phade. Khali, khali wngma gari sana ai. Khali ID gari sana official. Yang khanani. Yang tila hote re. Kese bi thangan noro. Hei, yang tu bahar khamon phunu ya. I kole nono bam, nono bam nai tongo. Tabuk jodino, o mwsai tongya da. Bini bwskango khoroksa mwsai rikha hwnkhe no competition wng thalai wano. Yang khaijilai. Sabo hamsu da? Hamsu yang sele. Berai mang mo jora bo. Ei, ama. Madam dong ko. Gabriel. Ei. Gabriel. Talu ri lai ste. Oi, yang phade. Borok, borok swkang swkang rwchap nangmani khela pai swkang no onek. Bongno riya riya kono. Khoroksa se khoroknwi ya. Soi rok dress nai gana thale thale. Kibai rok. Malai unani. Hari, ang masanai sih. Track se, ai, kumo se, direct se, audio. Joto live kochok khe maximum. Bobo gol khorang le. Aboni. Nogo masa bai tongmani. Rumi phasa aboni. Wngya, nogo se. Bobo, goli. Abo harpek se. Harpek. Borok khoroknwi khoroktham kwlai laijak. Aro harpek nangmani bo kwlaio thasingo. Bahamoni 2, Dundrai 0. Hey! Foul se ripekha. Dundrai song ta kaisa foul mankha. Free kick. Bobo, omo hai nungmani bi chaya chini extra dalukjak oro. Muchung khe botol, botol ni abono nungwi man chao. He oro extra chini rwphiro borok twina bagwi. Cheng chengra gol, gol wngna tongma se. Out throw. Mobile hang kha. Foul. Kola ano bakle rwla. Abo. Sini ko na bole, sini, sini tu. Amo mama hinwi kok sakha ta, tamo kaham no le. Oi kaham no tu. Paikha aswkno, aswkno tu. Abono nai tongo bo. Tei khe tola kari sigri dia drone. Paro. Okle bai kya? Bus paikha. Yang pai khela nai. Ih, ko. Nukha. Ready, bot! Tei kaisa! Foul kick, free kick kaisa mankha. Dundra chokola do. Kaisa le dasi de. Tamo. Hey! Hey, bwskango aro direct aswk kunu ya ne. Offside. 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 Free kick o goal wngnani chance tongo. Hwnkhe bang, oh, wngya. Free kick ya la aro borok se manai bwla kuno police tongo. Are amar bhul hoye gese ar ki. Tak somoi simi waste khaisina. Sorry. Dundrai songni sujuk kahama, borok goal dai mana tongmani, phiyaba bumani chathaliya wngwi nai goal habliya. Sai tokjak da. Chini sai tokjak commentator bo phai sok paikha. Offside. Samni kapal tere kha. Ang camera phaimai khe nuhuro ang thaisingo. Wow, yo kirithaka. Bahamoni ni change. Change khayo, change khayo. Naso boya te khan nayo ko ai time waste ngonai ti dakar jao khote. Totally tabuk time waste khai tongkha Bahamoni song. Tamni hinkhe borok dui gol wngkha. Tai kisisa ni bagwi gol wngna tongmani wngliya. Ting tong. Tai bisi time kwrwi kha, around 30 minutes rok, 35 minutes rok tong khuna. Ang time check khaijak liya. Offside. Yakung rwbai khe tei ma bachamani. Yang ma ma le. Oi, tamo sundru yang bo. Kaisa sundru kanga pai thanga mulai. Hey, shot! Ready! Open area, shoot it! Ready! Oraro! Dondrai song corner kick mankha. Bahai jani no saimiya. Goal wngnai janiya. Rode, eh, Rode. Oh, kepal. Rode! Shoot it! Hey, thangsinai. Bondo ro, bondo ro. Boma, ele bo. Abo ele. Offside. Tar hai khe ball drop khai. Che. Ang rwngya pha te rwngya la. Rode batu. Henry thaske. Ona riya bora bakba. Almost last nai tabuk. Joli kha gino. Dundra sok pailiya. Omo hai hingke. Pura rang ma ganang hai tumani. Da. Basana khai tola thana. Ai tola basana ma khatra. Paikha, o khon aro kaisa goal dai mankhle. Kaisa ban risi sutogwi. Tei. Bwskang tongnai rok kisa aswk bai gardi buya ukulok tongnai rok nukliya hinwi kisa complain khai tongkha, hambai. Kaisa pan sodoma khang kita se khela rok sakno ta. Tisa, tisa habu wani te kaisa. Unda. Ei, tungtra ke te kaisa. Ei, tungtra na alisa rai hare. Gol! Jompuia thai nai tong jaliya. Delhi ni player rok nukha mo. Khela naithok nai phaikha da. Chakya. Chakya. Da. Umpire chairman chakam lage se. Final lo chairman ma se. Na, na, hai, nari. Saya ko tabuk. Pura nai khanai. Trophy rok yaphai khanai. Da. Pasai mana ang tei? Kola kola bachka. Belaino Dundrani bororok kha khamlaijak. Tamni hinba aswk kosto khe final, quarter final thwngwi phailaimani. Last final o, oi, tasari ang sanani. Last final o chini tikiliya. Kisisan bagwi 2-0, tinini khela o 2-0 khe chini Bahamoni chong paikha. Borok rok bangkhai ko, kwbangma no. Ei tongra ri thangani aste aste. Pura borok ko miu waisa pura nai thangani. Ei, ai thapa khe, kino, gari rok jaka. Buko. Borok nung khe, kaki. Kaki, rasta sor. Oi, oi. Koi thangal le. Aro borok juri to. Ang tini kaham khe support khaliya la. Tini kaham khe chiringli ang puila puila. Nilai khe tongkha. Ei, jaro, tam slo. Ha? Samno support khainye. Du, iya ning. Saisana phai. Iya. Oi, tongare. Borok paikhe thwi. Wngya na? Aswk totora chini khe support khaimani. Wah, bo mar masa. Chini kaisa sono trophy bagirjaknai. Tabukno chini champion ni trophy yaphari rwjaknai. Chini tabukno champion ni trophy bagirjaknai. Naina kwrwi kha, khar thangbai kha. Pailiya nini. Ang kaisa request khaio, kebo phiruni bike chabi kwmajak tongkhe, chini committee o phainai talang phaidi, ani hai request khaijago. Ha? Kebo phiruni bike chabi kwmajak tongkhe, chini committee o phainai talang phaidi. Ani hai kaisa saklaijago, kebo phiruni bike chabi kwmajak tongkhe, chini committee o phainai nini chabino talang phainani bagwi nono kobokjago. Aboni sari sade chini tabukno trophy yaphari jamani mari nuknai. Chini tabukno trophy yaphari jamani mari nuknai. Taksini winner rokno trophy rwjakna digi thangwi tongo. Wngkha trophy. Yango chini MLA songrok, chini joto minister rok. Tei yango iko news channel rok kwbangma tongo. Chini runner up team.